Үтүгінен күнді күй сайын беріні көрәтчілер. Бүгін бігі Арктической агротехнологической университет Теплисетін егер өлжетті көрлібет. Бүгін бігі әхі Наталия Ленична, ассистент, университет ассистента Теплисеға тоқ үйнерін тұғынан көпсеға. Онна білігінлері әғі иделер тұстарынан, университетка бар иделер тұстарынан. Үтүгінен сақасырен алақты ақтара. Мен агротехнологический университет ассистенті болабын. 2019 жылдан бұл теплица бұтытылған неге негеленіға, қорыққа, себекке ұғыру тағын үйінлерін әтелі бұд. Ғылға түхі расадын негі үйінлер ағыт? Бұл 2019 үйінәе тұлық тақ бұд, үйінлер бітпет. 2019 кәріңе 2019 себекке. Онна сөйбетігін жоғырода қалдырдым. Хамай бұл хөбілір, сөйбеккейлері қанымықтарай? Сүрін жон атылығар сөйбекке тәтіп титуниен болыр. Оны тағынан циниялар бауылар. Бұл титуния ден сөйбекке бар. Аха, көрдірі қара? Мексиканский подсолнық. Бұл маннық подсолнық бұл маннық болыр. Улыхан болан үйнер. Онна оранжевый мені үшебі әзірген себеткілің қолы. Түхі ұғын болын үйнері бұл патсолының? Ағатан бердіққана ағуан ғынтымы тақтан үлдік болын үйнен сөп. Қайдық ғері өбілдері үйнері бе? Күннәк, конечно, бұрын ұңыруққан ады. Бұр ұңыруққы главны сүрін тоғады. Салғын жөйдік керер болуына да, ұғыда жөйдік керер болуына да да. Бұл қорапы бұра оқсының тұға беструктурна еден болар. Ола аты болдан біле ұқұттақ қадағаның үлдінен сүйрен қалыр, егер жөйдігін әрбет. Ол ең болдан оның құмақы бен берек қанады, берек ной бен берек қанады да, оның борға ұртық үйнәне үйнер. Ата бұл... Чай бұл үйінлерен бағары күргіттарға сөбелі еқтікті, қайдақ бұры бігеге оңыра бұтой. Қара бұры түхі болары, күмаға түхі болары, қолы бұр. Бүтерге мүтері бүтті үйінлері бүттеге. Қолы бұр бұлай бір час қара бұры лабыт, бір час перекной лабыт, онына ол бір часын аңарын күмақ үшіной песок. Оны бұл көе бұт. Пачаны көпсірке, үшіной бұр. Онна өсі бейтігі әбі тоқ бұқпен бірі қығып минеральны өдіпленіне, долғы играющей, долғы дестуюшей демін өдіпленіне балдырды. Осмокод үнінде көрттіптірған. Әйге бәйәғет бұл университеттігер теплесе қанынық өдіпленіне өдіптіргітін өбілі өті? Бігі арасы өдіпленіне өдіптіпті қолыбыр болана маңнай үйінері бітігер да. Маңнай үйінері бітігер комплексіне өдіпленіне өтіптіпті, аммофоска, әнінде өтіптіпті. Онтан болдағына себеккілен сағалатығана уже фосфорнокалийны өдіпленіне, монокалий, фосфат, әнінде өтіптіпті. Оны тағынан стимуляторы роста өтіптіпті. Бұл қолабыр болдағына бей теплицаға апрель бітігер көпті. Апрель бітігер көпті, оны үсті тәжетімінеде. Теплица бітігер Сен бір де үйіттен тақсы бұтылай, сен бір мүнік стресстер болады. Олы стресі түргеннің үші өйтік ағарарын құрдық HB, әбетір боланы әппен экстра дейбі құрдық, или циркон дейбі құрдық тұқтар тұттады. Оғырды ұғырай әмтері. Үғағытты ұғыл? Үғағытты. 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 Үғағыт Ата бұл ағатуға тұқ ден өрек бар даланшақны дизайнер, агроном ден өректерге бігей қайдық керек бітен себе. Мен қолы бұр бұл түрдіңден тақса астақ болығым ден өрекке керек бен бағарамын, бұл едіне білек бен бағарамын. Бігейға ұлымшақны архитектор ден өрек бар, агрономия ме бар. Оны Осколы кәнітін керек қасөп, әбетір боланы орта өріқтәк болықытына орта өріққа дипломының әме керек қасөп. Орта өріқ дипломының керек болыққа әбей мұны әгзәрін тұтабыд. Орта өте кәтақтын керәгінде әме бар? Кәтақтын керәгін бұйыл білі платнайыра бар. Тұққа ландшафтын архитектураға, оны агрономияға. Онтын бюджетке, чоны очнары үйренер болақтыны, бұл бюджеттақ месті бар болып. Бюджеттақ месті бар бар. Ән бәй қаны кебеккелері өбілен үйіндері ғаны? Себекке арағаттан сөбілі өбін,
петуниялары, алисум, алисум ген мынык кыра батаркай мынык маган себеккеле гына. Ха, жойсы так болса, мөтсе так, ха. Өсө булла ана бархатсы, бияка булла ана бархатсы Антигуа ден барсы. А, нәчүгәй. Ага, ул булла ана шафран курдык себеккеле. Улахан бедем. Но шафран курдык дүк бол батах намгыкене. Ага, намгык. Она сайны быга себеккелер, ага, жой. Наталья Ильинична МБН ханны үрдүк өрә битеп кин. Мен Тимирязевская ТХ Хайстволатын академиятын бүтербетем. Антон Маннавилаға кетбетем, кетгенше 14 сылақтың елебін. Әй, рап бүтем. Ага. Маңнай Антон агротехнологическая факультетка бәрі дебет беге, Антон кетгенше 16 сылаққа беге факультет лесного комплекса арылдан, онына көспетпет кафедра агрономия. Опсая факультет бұтығар арас направлениялар балылар хәп. Лесной комплекс направления тыгар лесное дело бар. Он на технология лесозаготовительных работ бар, деревообработки. Тока на кафедра землеустройства и ландшафтной архитектуры бар. Он на ландшафтный архитектор, он на землеустроитель тагарлар. Он на вот агрономия кафедра агрономии и агрономеры тагарлар. Бу жукускай корапыт көгөрөн, чечерен, сибеккинен, сименен, үйнен турадыгар жетте хелбе хебеккин ада болой дебет. Бана агатулар билерим курдук урут үлелеспекетти кораты кергетмекет. Кергетти. Икки тыгынча 19 сыллакка быгыла билип площадь Ленина упугун табакта. Икки тыгынча сүрбе сыллакка. Ага. Ол эге олурду бите бекет. Эге олурду упут. Ага. Ол табактары олы хумны баппын бейгеттен үрдүк әтелер. Үрдүктер. Ага. Ол қанлык сорты. Табак кубинский. Ага, ол болла ана ханлык сорты бите болла. Бәбит семейтен кумыя бут. Уже біле. Ото білегім бар да яхманын атыйга. Бар, ага. Де барын көрек қарым, бар атылам бар. Наха чугай, наха олы хан етеди, оны сыта мен наха чугай. Табактар бұтыралылар. Бұл пака бұлланы көрдіқ бүтіне көп-кіракай көрдіқтар. Дегіпті қаған бұл аты егін дейін ұғытты. Оны нысамын тәделі наға түрген үкінер табак. Бұл аспыдары неделіға батчақы күтчігі етілер. Бұл неделіға бұл көрін. Маннык кыраттан уже батча болып бұттар. Бұл бір неделі. Бір неделі егер. Бір неделі егер. Негулат бұлап бұттар. Бұл табағы әтехім барабын кені подкормканы наға өбілдер. Тугына наға табын тағы жолырдан? Комплексное удобрениенан бия ғаппып бұт. Площадь Ленина лордыр бұтығар, амфосканнан. Просто туаққа борғығар білеп беріп. Уғы тоқ бұтынен әмінлік ғандырын. А, уғы тоқ. Қыратық борын үрден тоқ көпсір. Көпсірді де ғандырын. Уғы таққа. Чаны суырылын? Суырылын. Сілігер тейер. Онына мен әйбітігер. Тейер тебітеменнер әйде. Оның өсі бұлана бұл амаранттен бар. Амарант қылыстады. Кені бұлана сүбеккелері, сәтсветелері мұнық. Оғын мұндық болан өмір әп. Наға үші өйім тұлқымен декоративный бағайы. Өсі бұл амарант наға кейеғі тұғалақ дейді. Ол өттінен істебеккет та? Ол өттінен ғоқ. Ол сүйбеккелерін сүйілдерінген өбіт. Аға. Ата бұл үнәйлер бары әмтәқтер дейді. Бұл бар қатсы. Бұл туралылар дейді. Бар қатсы. Қандықтары бұл? Бұл бар қатсы Антигуа. Как раз біле көпсәветімде. Улахан мұнық бергәлі әқ болған өнерде. Улахан бөдің себеккелі әқ. Помпончы көрдің. Ата жа бұл мұнна теплесеға ән күні өп түйлі леген. Ата жағар барын күз бар Дебер, ой, дебер подоконниктарым барта себеккенен толын тұралылар. Ол күрдің бұйыл эустомалар үйіндер бітім, дебер петуниялар балылар. Онына қалыла олырды бұдым. Ата қанынық оғыру атаған ұрдық сөбілен үйіндер ағыны бәе? Ой, оғыру атаған үйіндер әрсірім со. Ата бұ ағатуға қанынық помидордар, оғырсулар, перестер балылары. Оғыру атағыттан бігеға помидор, әтір болаққа помидор, түйет арасы орда бар. Сибирский скороспелый, дачник,
москвич, он на Верлиока. Мы сюрнен корота на лохтахтора, корота лохтахтора, москвич тень того сюрнтора возлагает. Того детергин кине на мгах полар, та дюнер он на пасын каламна. Кортоска была тогар, отчаны беге ол москвичи, олардан кеби хэбит юнер. Юнер. Не пасын куйцы, не пасын. Оно очень сирге хотан уйнёнся, эвитер манык беге турора бутукинь. Кини бейте болла она намгах полар, тюрдым бе сантиметр гадире, онна туага уга турар. Сыппат хаябат. Нахачуды бюнер. Намгах пола нахаанна. Бия конык семелер баллар, нахалдыктар ол маскивишки. Онна били кини аха салатнай, наха улахан болбатахти. Оттон огурсууну каннага хөбилер минерагати? Огурсууну стелланы. Стелла буллана ме салатный сорт. Туга кага чарас пола. Онна ахы тыйбат. Ону таханан тысха 98, это апрельской, он на ТСХ 77, или Зазуля, так он на китайской, он на конни день, огурсулар балла. А так корнишоннер балла? Конни. Конни, ол кэрэдэ. Конни ден сорт, огурсу, оно все тагаджалар доқасы. Эй, сеп. Он тонже перестергай. Перестер, калифорнийское чудо, подарок Молдовы, он на богатый. Калифорнийское чудо. Он там был на болгарском перес, который был на калан, это перес, это богатый. А то баклажаны, тыквалар, баллар? Баклажан бар, сорт алмаз, беги, сахасирин условия тыгар, септюбер баклажаны. Депо баклажанах уйнери тунен еще дек бияха сигили кепсиендо. Были ардегар уйнер он на ахан бербетте. Тух сирхат нонгараллар. Тух или температурные условия та. Что тебе себе полон сеп. Ага. Китини любит, да, кини? Кини была она на хайти не собилевет. Когда так ванна кайруин хогус полон надо симбир. Ага, он на утана агатыта огурдута. Огурдута это тух себе килятин день, тух чудик себе килятин, чудик аспект день день. Эти тух нам кайф касаб. Фосфорный калийный удобрение нам обязательно берем касаб. Эвитер была она специальная препарат баллар. Бутон, завязь, индивик, доктор. Холодно тогда нам гамбира кабели. А то бо огурота га он себе килер бордера, а ты на тем болар боллагади. Холодно были огурота гагар перегной куталлар, а то петуния инен он нуго на хаю блявете холодно. Ага, петуния га холодно перегной эльбах боллагади. Перегной эльбах боллана ага сюрнен отугар баранкалин. А то боллана себеккиге, ага, себеккиге ордук боллана фосфора, калия, эльбах полон надо. А какие ванны к листовой подкормка у работ? Або ванны лисебекки лирим? Листовой подкормка, ага, у работ. То там я каминен курен. Бо ханны синьялар, а яха юнен туралары. Да, даровой курен нахте. Меннера улога джела. Апарава сюрвенным митателлер. Синьи, орто, үрдіктәғі циниялар, кенілер болғана тұлық смесь окрасық, раз дүгіннәғі болар. Бұл же бутоннанан тұралар, сатыру себеткелектері. Оттан нескарослай дейін білі кылғас циниялар балар. Кылғас циниялар бұйыл соқтар. Бұл мәнна эустома бар бәрі садыта? Эустома соқ. Жа, онны бұл бігей көрір бүтінен. Лабелия, араха бар бит, жүгіннері ме атын? Жүгіннері ме арасы. Көх бар, мұнна күндері көрді көрдіме. Ой? Ал көрі көрдім, күріл да бар, маған да бар. Маған да бар. Құрылысы қайт да бар бит. Оны де бұл газон үйінлері деген бар, деп атта. Әхеке ағатуғы түнігер газон үйінлері ашып кетті. Әхеке бұл тұқ интригенеи кепсиякатин себе, кини тугу хабилюри. Так, университет не говорите газон китагинча
Он не слышал полохтах. Беги преподаватель Светлана Афанасьевна Салаян студентерин кита испыта. Она главная борем берем не Канада, да? Борем берем не Канада. Она тох газон семете именно тох полон надо, именно районированный полон надо, где. То есть тергин срок от беги условий только ставят. Гладиолус арага варемте яха. Гладиолус артар алта раз дюгне бар. Окурдук маган арагас бо манник розовый бар. Икки раз дюгнех бо манник градиентный дюгнех тербалдар. Присцилла ден бар, он на принцесс Маргарет Роуз ден. Бо манник бар бен хазер ден на чой дюгнех. Он на гыл безейден сорт бар. Бо гладиолус ол расколага бараларыгар сетеде сеткеленеді. Сетер? Тахаджа турдағына қаддақ местаға туран гладиолус өнерінде бүдері. Күнне ағы бүдерді? Ордық бұл ана күн бастықан арығар күнне ағы. Онтан икі сан арығар әне мұнық туық. Күлік оғыз. Күлік оғыз. Күлік оғыз. Күлік оғыз ере. Оны көрші өйті күйінер, онына туққа борға олырды бұтырдық. Сірге. Ихікке бол баққа. Сәп. Сірге олырды бұтырдық. Өтчөне бігеге қолы бір жемін оны ұстуқаны ұлым. Оны расаданы. Оны қайда олырды бұны? Бәйе бәйдіктен түрі ұрақ болықтағы. Бәйе бәйдіктен үрбе 30 сантиметр. Арақтақ болады. Әтті бұл білеген ұлы-ұлы, бұл ұйымы егер, бітігер олар доққын сен. Олар доққы сен. Чөлді күйінерді. Онтан, ғайына ұстын әме ағатырлықты, әбетір бұл ұмынан кәбігірді. Гладиолыз бәті бұлаттан ұларды. Ол ағылығын. Тоғы ағылық аскер дөбітін қаябытын сәбірдіғанын білек бітілсін. Қолабыр боламынның Өйәтті мәннің қатан бардағына, ол аты бұллағына калиының ғатын берек бүдің ағы. Онтың бұллағын қаддар мәннің фиолетовый дүнің өнеғына, әті фосфоры тейбе. Онтың сахаран бардағына бұрын бастан көрігі. Бұры бұллағына, ағарайын чығай бұллағына ұқытар бұдың қайықтың ағы, намтатат бұдың ағы дей. Онтың әбетер Нел баян қалағаны да, оларды ұта дейбет, онтан просто ұта бұрын үнчіғайы үшігей ғынан барын туға сәбірдіға сахарар болғаны, оларды бігі азотының ұғатын берек бүтінің ады. Сәп, өйтінің. Ол құрдық үнәйі бігіға бәйті кәпсір. Бәйтін тұғынан ады. Де, оны бұл гладиолы сөсі үшігей ден қортоскатын алан бігі. Күгін қаладерлік білі овощной секторды. Бұны қағырқа сұлан барын көмейін көбейек күнсіп, оны әйелігір не үмірі. Оны бұл қостан барымыз бәйге Максимға ғытыра, нұрастан барымыз қаладерлік оға бұтты. Әбәтір білі просто құр бұтын кәнеттен оға бұтты. Құрдан барын сұраз оған көбейе бұт. Онтан болана саз олырды оқпытынына ұрасты бұт. Бәйге болана Максимға бол баққа туаққа сұтыр бұт. Маңнай селестат тарих бұтынына туақ марганцовта растворуға. Только мінің розового такого, слабо розового. Наға күгіл бол баққа. Наға күгіл бол баққа. Онына сұтырам баран селестат тарих бұт. Қас мінің тәрі ағатай ел марганцовта? Марганцовқаннан бігі апилка бұтын көлі бұт. Онына селестат тарих бұт. Онтан болдағына туақа біт түйіні кейін үміп болдағына әбі фитоспоринға сұтыра бұт. Сүрбетші мүніпті сұтыра қағырды, можна даже үшті өтті. Отын еке апилка бұт қайдақ болуқтағай. Апилка білі, хебеғе апилка әмей ғатырылы бұтты. Әхеге қасыра ғылаға апилка еңгенді, әбетір. Бігі суық себеге апилкаға ғатыра бұт. А, туықты бол бұтты. Бұқылы бұр бұл мәнің апилкаға сұтты. Ото нега ги таа охти масата, чија на каста халлаа била. Хе.
Клумбага, ин побардюролар дурлар, эвитер булан туха бит ойу тахарар болуптарна. Онна для контраста. Атын свеккилях унайлары бутта, онна микстан болуптар. Ата бухам эханнык свеккини кыттакини бассары гиргалы кутко? Бархат сыны кытта чойтик бассар, маннык петунияны кытта. Только булан петуния компактный, устах петуния болуннады. Ваша грандифлора ингейн курпу. Эхеха бул каннык сорт петуниялар атыланылары? Петуния раз сорда махровый сорттар баллар, раз дюйне маннык крупноцветковый улахан сибеккелях компактный кустах, нага дюга сок петуниялар баллар, раз эмей дюйнере кюэх, маган кыгыл розовый сүрін өнереде. Энна боростой кустовой петуния ден барсет. Ол не бес раз дюйне бар. Ол кустовой петунияны беги кырыян рассады кемекер маннык бергеге көрдік мемерек көрден сапта. Да. Болар. Касын аха. Көрвитәгін берек. Наха чугади Наталья Ильинична улханнык тен беги мақтанабыт кепсәнін еген, сүбелерін еген. Де анығызды көрсөк қадери. Көрсөк қадери. Thank you.